السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Массо а зама а хан дика хуьлучу сан хьомсара нохчийн къам, нохчийн къоман векалш, дуьнен чохь мел берш, арахь берш, тӀехь тӀамца арабевлларш, Иорданерчу наха лардинчу масаллица. Тахана массо а кху маттах кхечуьнга бохуш ду вай. Вайна цкъа а хир дац моьттучу кепара доккха хӀума тӀедеана. Цул доккха хӀума хир дуй техьа кху лаьтта букъа тӀехь къоман тӀеда бохучух ду вай цӀера дахар. Эццахь вайна хилларг, вайна динарг дийцина вер вац. Цуьнан даккхийчех дерг вай орамах хедор, вай баххаш хедор, хӀу хадор, ялтана а, даьхнина а, говзаллах хадор, хӀаллакдина догӀана къомах. Диъ дакъа дича, кхо дакъа хӀаллакдина вай цӀера дахар. ТӀаккха дӀаьвшинаш диттина, вайна ца лелош хӀума ца дитина. ЦӀа даьхча хӀинца мохк цӀа берзаза долуш, дехьа-сехьа шиъ тӀам санна лаьтташ мохк бу вай. Буро агӀор, сехьа аьккхий Къаспи агӀор. Цул тӀаьхьа шина тӀеман къаьхьа Ӏаьвшина вай къомо. Атта адамо ловр доцуш долу хало а, харцо а, къизалла а ловш, тахана дийне хьакхаьчча вай. Оцу шина тӀамо аьхнарг цул тӀаьхьа. Уьш дерригена а вайна девзаш ду, мах боккха болуш. Дийца оза терза а хир доцуш даккхий зуламаш ду вайна тӀехь лаьттинарш таханаллалц. Амма оцу дӀа мел даьллачул а, оцу цӀера дахарх, хӀокху шина тӀемо атарх, цул доккханиг ду-кх вайна тӀехь лаьтташ дерг. Вай цуьнан ойла ца еш, вай цунах кхета ца кхеташ. Оцу цамгаро, къайлаха йолчу оцу цамгаро хӀаллакдина, бух хьокхуш, хӀаллакдеш, дӀадоккхуш лаьтта вай къам. Вай мотт дӀатасаро, вай мотт ца лараро, вай дӀатеснарг вайша къам дуй. Вай хӀаллакьхуьлуш дӀадолуш дерг къам дуй ца хаьа-кх вайна, ца кхета-кх вай. ЦӀера даьхначу хенахь а, тӀемаш болуш, вешан мотт болуш, и ларбеш нах болуш, коьрта нах болуш, баккхийнаш, наной, йижарий, оцу маттаца шайн кхетам ларбеш, шайн дахар лардеш, шайн Дала белла ницкъаца. АлхьамдулиллахӀ, чекхбевллера вай дӀабахана дай, наной. Амма вай цара мел лардинарг хӀаллакдеш дойуш лаьтташ ду-кх. ХӀара мотт ца ларбар бахьана долуш, кхунах ца дашар бахьана долуш, вайна хӀиттийна бахьанаш хьийза ца деза вай. Арахь, Россехь дона гӀазкхийн мотт хаа беза, ца хиъча дешалур дац боху, берашка дона и кхетам дӀабаккха беза вай. Хуур бу царна иза. Мохк ца хилча, къам дац. Ачи, мотт ца хилча, къам дац. Ма самадовла дезара вай. Ма Ӏин йистехь ду вай, субхьаналлахӀ. ХӀаллакьхуьлуш дӀадовлуш ма лаьтта вай, мотт дӀабалар бахьана долуш. Вешан маттах ойла еш нах дукха ма ца бисна вай. Вай буьйцуш болу мотт ах эбина. Ах сов дона керстанийн мотт буьйцуш, гӀазкхийн мотт буьйцуш, арабевллачара церан меттанаш дуьйцуш. Вешаниг дӀатесна хӀаллакбина. Хьоьжуш хьадогӀуш ду вай вешан бахьанаш хӀиттош. Бахьана дан а дац цхьа а, хӀай нохчий, хӀай бусалбанаш. Кхунна орцах вала везаш ву. ХӀора а, со стаг ву, со йоӀ ю, со йиша ю бохуш верг. Бусалба гӀиллакхаш ду хӀокху матто лардеш дерг. ХӀара вайн бусалба динан агӀор вайна хьакъ ду тӀаьхьа лардар. Эзар шарашкахь вай дайша гулйина хазна яра хӀара. Бусалбалла а, марзо а, къинхетам а, эхь-бехк шадерг шен хаза оьздангалла а йолуш къам дара хӀара. Оцу маттехула вай дӀадоккхуш дерг. Динехь вайна хьакъ ду хӀара лардар. Самадовлий вай, хӀай хьомсара нохчий, Ойла е вай. Баккъалла а ша-шена ойла е вай хӀораммо а. ХӀокху матта тӀехь вай деш дерг, вай дӀадоккхуш дерг, хӀаллакьхуьлуш дерг, вай къам хилар. Оцунах кхета а кхетий, вешан орца, вешан гӀо, вешан марзо, вешан лаам, вешан пусар хӀокху вешан маттана, вешан къоман чудерзаде вай. ХӀун дуьту вай тӀаьхьабогӀучарна? Вай само яхь. Ма баххара вай кхунна лазам хила ма безара хьакъ боллучу барамехь. Буьззина кхунна лазам вай хьаэцахь, кхунна марзо вай хьаэцахь, гӀо хир ма ду вайна. Дала гӀо дийр ма ду вайна. Уггар хьалха цӀахь, телевизор чохь, радио чохь, ваха ховшучу меттехь, гулбеллачу меттехь мотт цӀанбаре. Телевидение эццахь ю вай, газет цигахь ду вай, радио цигахь ю вай, гӀийла делахь а. Уггар хьалха цӀахь, ДегӀастан чохь, Даймахкахь бехаш наха хьаэцна, пусар дина, айина, цӀанбина, литтина дӀабахьа безаш бу-кх вай дашо хьомсара нохчийн мотт. Дала самадохийла вай. Дала кхуьнан пусар довззал кхетам самабоккхийла вай. Марша Ӏойла шу массо а.